Qana dostlar, ayaşlar, tuğanlar, mana bugün Жалал-Абад жергесinde жақшынақай мейманшылап мындай досторубуз менен отурабыз. Анан мен ушул жерден баягы деп биз келгенде өчүр жагын. Адеп келгенде ушундай бизди Жалал-Абадка келгенде Жалал-Абад дегендер менен тосуп алды элем, Муктар деген жигит. Анан ушунда мен суранып атам, кайра бир ырдап берип койчу деп. Кана, буга. Чозуп койчу. Эми тугандар, сиздердин кол чаппай, алажат деп кыйкырбай тынч отурушуңузду сурам, Бул таза жүк. Алагачта кошундайбы ora? Таза жүк көрсөң. Жалал-Абад, жіліккі сайыр жашара, түгінген ырдай беруші, ырларын саңа арнала. Жалал-Абад менің гүлің, Жалал-Абад сенің гүлің, келсең құрбың көресің, Жалал-Абад шарым бүгін. Мына бүгін geçildi dilek Жалал-Абад, bülbülü solun kuldurar, şarıklı ırlar hırdaşı, kız jigit bizge ün salar. Жалал-Абад menin gülüm, Жалал-Абад senin gülüm, gelsen kurmun görürsün, Жалал-Абад şarım bugün. Yaşarat şarıp jıl menen, büt almay mактабыр менен, ошарды сулуу кыздары, ачылган кызыл гүлгө тең. Жалал-Абад менин гүлүм, Жалал-Абад сенин гүлүм, келсең курбум көрөсүң, Жалал-Абад шарым бүгүн. Жалал-Абад менин gülüm, Жалал-Абад senin gülüm, ot bolup kүйüp turar, Жалал-Абад mına bugün. Ey azama, çok rahmat. Rahmat.